Ran annim ngeni kich meinisin. Ranochun ei ran ikenai. Fokkun ranoch. Iei, sa mo kukkunouto ei pek. Ua tipopwa katon. Pipi. Pipi kei mango. Katon ach chok kinikin. Ikana. Oh, already now. Oh, right there. Arania, atara. Atara, atara. Ekache tochuk rokkekangi. Ena. Oh. The lighting is so pretty here. Mwen pwe sapwan a kan me chemeton emon chuk. Fen pwan aroset. Kukkun ngeni sat. Kalitos kan mango. Iei sipwene saru. And sipwene sotuni ne neni. Ese kon, ewe sokkun nen nomuch. Nen nomuch. Ese kon kapwan won nek. Faniten ese pwan wor och wik me nukun sriracha sauce me chok. Mi ekis mwon, nge ese kon mwon. Ika ua kan ochoch mango, use tongeni tuk tamarind ika Kool-Aid, a akkom won. Upwe achocho ngeni upwe ochoch, nge esap pwan mesemesen nge me mwon. Upwe chok emenimen ika a sos. Fakkun. Iei masouen ach ei kukuno, ekis pwenino, fakkun ena mango. Iwe. Sa kiki. Kopwe ha. Me nom, aua kan keran kan poputa ne record video. Ika ina ne pworeto. Iwe ina pwe kan uruno ika etiko ika sokkun ina epwe kan me, iwe a kan chok fos pat, but now a kan ekis weweiti. Nge ka sinei nge ika sia kan ochoch mango, ika me mwon. Iwe, ika sa wes, iwe sisap konik. Ra kan ura sisap konik pun sise kan eseni anukach. Ai anuku, ngang chok tongeni och efou. Iwe, use pwan suki ena ice box, kuna cake. Iwe iei, sipwene emwirimwiri ngeni ach ewe mango. me mwon. Amo upwe chok pwan tumunoch non neniei kana. Ren ese mwen kotoch. Era pwata ei fansoun lockdown me namot fengen me famini, nouch kana, nouch kei, ra kon nukunach. A kon napeno ar nukunach. Ataei annukun won ekkei fonu. Iwe napanon a kon watte sona. Ar sona. Usun nge ese chiwen wor ar nuokus. Ai nuku kana sokkun ra kon wesen nukunach. Rese chiwen pwak ren in me sam. Nge ese wor met sipwe fori, me nukun sipwe aninis non iotek. Sisap miner me esiter ika sipwe chok iotekir. Ach ita upwe chok me ach famini me esokus ika me share-ini kana video ar sona sa kan mwanoni ekkei rese iner me semer rese tumunu rese fonour. Ai nuku kana ese namot me nukun sipwe chok anisir non iotek. Iwe ika en inenap pwan en semenap anapano iotek fan iten nouch kei, iwe pwan ika en mi kan iotek, iwe pwan nukir repwe pwan fituk ne iotek. Ika en mi pwan nonnom fan, pwan nukir repwe fituk me fan. Pwe fan ekkoch sa kan fen esokkun, iwe, oune chok nonnom pwe aipwe no fan ika oune chok nonnom pwe aipwe no fiti am na mwichen namanam. Nge aipwe tawarawar remi. Ai nuku sisap ina usun. Sipwe chok nukir, akuna ngeni met usun kich mi fofori pwe repwe pwan kuna. Era o iwe, ai nuku iei usun met ngang upwe pwan fori. Nap seni ina si fen kokkori aramasach, aipwe mochoponono nei pwe upwe no fiti ai na mwichen souneng nge epwe akkom nom reom. Ai nuku mi ngaw ina, chok sipwe me uweir ngenikich won met si fori, won ach fori ach angang, ika keno kut o wechep, ika kut kamono wik me met kan epwe kuna usun om angang weires. Ika mo ke pwan no sop, ewe emon fefin ke no sop, pwan nukunong. Epwe pwan fituk epwe anisuk pwe epwe kaeo chok me ne wokkunong. Nge me atun ese mwen iwe kich mi weweiti ach anomunoch kei non imwach. Nge ngang chok ura kana pun are a kon watte Nukumach. Nukumach sona. Nge ir mokkun chok. Iwe ina upwe chok pwan pesei ngonuk chienei na inenap ika semenap, sipwe chok achocho ne ioteki fengeni ach kei famini akkaewin nouch kei, pun ir ach future. Nge repwe sinei ne weweiti met ururun wiser. Epwe ne chok pwan iei ach kapong ngenikemi. Please don't forget to subscribe our channel, turn on your post notification bell button, and comment. Give this video a big thumbs up. Bye.